Qırğız alfabeti. Alma A, balta B, velosiped V, gül G, dastarqon D, Е, ёлка Ё, жұмыртқа Ж, зонтик З, ине И, йод Й, көпөлөк Қ, лампочка Л, машина М, нан Н, ың, от О, ördek Ö, pingvin P, ракета Р, saat С, топ Т, un U, ülül Ü, forma фартук Ф, халат Х, чайник Ч, шар Ш, щетка Ш, циркуль Ц, ышқырық I, İçkertүү belgisi, ajratуу belgisi. Et E, юбка Ю, ящик Я.